Ngā reo e ngā mana e ngā kārangaranga maha nau mai haere mai. Tautoko. Ko te mea tuatahi māku me tuku mihi whakawhetai atu ki te runga rawa mō ana tini manaakitanga ko te rangi e tū iho nei, te whenua e takoto mai nei me ngā tini āhuaranga hei whai oranga mō tātou. Ka huri atu taku nei mihi ki a rātou kua wheturangitia, ā, Ka huri kau atu anō ki a koutou katoa e ngā reo, e ngā mana, e ngā tini whanaunga kanga maha puta noa. Ka nui te mihi mahana atu ki a koutou katoa, whai atu nei wā tātou pānui o te wā. He hui ā-tau. He whakamaumahara atu tēnei ki a koutou o Mangamuka mō te hui ā-tau o te Mangamuka Marae ā te 10 karaka, te ata o te rā horoi e heke mai nei, te 14 o Maehe. I roto i te hui nei ka whakarite i ngā āpiha mō te komiti tarahiti, ka whakarite anō i ngā komiti whāiti. Nō reira anō nei te karanga kia koutou whai pānga ki tēnei o ngā huihuinga, nau mai, haere mai, piki mai. Anō nei te whakamaumahara atu ki a koutou whai pānga ki te Orewai Te Horo Trust. Ka tū te hui a tau mō te Orewai Te Horo Trust ā te 10 karaka, te ato o te rā horoi e heke mai nei, te 14 o Maehe. Ka tū te hui nei ki runga o Tau Henare Marae. Mā te hui nei e whiriwhiri, e whakarite anō hoki, mā wai e whakakī i ngā tūru tarahiti e rima i runga i te tarati. Nō reira, nei rā te karanga ki o koutou whai pānga ki te marae nei, nau mai, haere mai, piki mai. Anō nei tēnei o ngā pānui mō koutou whai pānga ki te marae o Ngunguru. Ka tū te hui a tau mō te marae o Ngunguru ā te rā tapu te 15 o Maehe, timata ā te 10 karaka ā te ata. Nei rā te karanga ki a koutou whai pānga ki te marae nei, nau mai haere mai, piki mai. Te Hone Heke Pōkai Half Marathon. Ā te rā horoi e heke mai nei, te rā 14 o Maihe, ka whakahaeretia te omanga nei, te Hone Heke Pōkai Half Marathon. Ka timata te pōwhiri ā te waru karaka ā te ata, ko ngā reihi ka timata ā te 10 karaka. Ko te wāhi ka tū ai te kaupapa nei ko te Kaikohe Airfield ki Mangakāhia Road. Nō reira e hoa ma kia kaha mai te tautoko i tēnei o ngā kaupapa, nau mai haere mai, piki mai. Mangonui Waterfront Festival 2020. Ka whakahaeretia te Mangonui Waterfront Festival ā te rā horoi e heke mai nei te 14 o Maihe i waenganui i te 12 o ngā hāora ā te ahiahi, tae noa atu ki te ono karaka. He huihuinga pai tēnei mō te whānau katoa, he reka ngā momo kai, he reka anō ngā reo waiata, ā, he haka ngahau pai tēnei hei whakanui i te mutunga mai o te wāhanga o te raumati. Ka kapi te huarahi matua o Mangonui atu i te 12 karaka tae noa atu ki te 6 karaka i te wā e whakahaeretia ana te kaupapa nei. Nō reira, anō nei te karanga, nau mai haere mai, piki mai. Te Tai Tokerau Regional Kapa Haka Festival. Ā te Rāhoroi, te 28 o Maehe nei, ka tū ngā rōpū kapa haka ki runga i te papa tūwaewae ki Kensington, Whangarei, ki te whakatatae rātou ki a rātou, kia kite atu ko wai ngā rōpū ka tū ake ai i roto i Te Matatini, te whakatatae kapa haka ā-motu ka tū ki Eden Park, Tāmaki Makaurau, ā te Pēpuere o te tau e heke mai ana. Nō reira kāhore e kore e whakapau kaha, e whakapau werawera ana ngā rōpū kapa haka i mua atu nei kia tino pai rawa atu tā rātou tū ā te 28 o Maehe nei. Nō reira rā e hoa mā hoinānō wā tātou pānui mō tēnei wā, kia kaha tonu mai tātou te whai atu i ngā āhuaranga mō te taiao ora, te reo ora, te tāngata ora, Mauri ora ki a tātou katoa huri noa, tēnā tātou katoa.